head inimesed , meie täna Velt motosentris ja minu kõrval on Hanno Velt ja seisame suhteliselt veider ratta ees , sest kui mina otsisin oma mälust pilte sinust ja mootorrattast , siis mulle alati kangastuvad ette kõikvõimalikud ringraja pillid . mis on nüüd juhtunud ja , ja miks me selle ratta kõrval seisame ? no tegelikult ei ole juhtunud midagi , et see on minu jaoks nagu igatalvine selline harrastus ehk jääraja sõitmine ja ja tõepoolest hetkel see ratas , millest me siin veidi kõneleme , on siis kohaldatud esmakordselt spetsiaalselt nii-öelda jääraja sõiduks . ka mida siis on vaja teha , et ühest sellisest off-road'i ratast jäärajale sobilik mootorratas valmis teha ? no esmatähtis on vedrustus ehk siis hüdroaulika ümber muuta , sest tegemist on antud hetkel tegelikult standardpillina siis tavalise Enduro mootorrattaga ehk siis off-road tsikliga ja seda saab teha nii cross'i tsikliga kui endurotsikliga , sellist muudatust ja siin on siis muudetud Miga Kaljo venna poolt , Vesa Kaljo poolt Soomes spetsiaalselt nende teadmiste järgi ja nende oskuste järgi nii-öelda kohaldatud siis vedrustus siin on siis hüdroaulikat märksa toeksam , toekamaks muudetud , samas vedrustust on oluliselt pehmemaks muudetud , võrreldes siis näiteks isegi enduro või , või , või cross'i tsikliga mm -hmm. . noh , selline ütleme , mitte teadev silm , vaatame taha et nagla taga või , või piikidega rehvid on all ja , ja ongi juba kõik korras , aga tegelikult see vist päris nii lihtne ei ole . no päris see nii lihtne ei ole , et siin on see tikkel on koguni alla poole madalamaks lastud siis kaheksa sentimeetrit . see tähendab seda , et vedrud on esiteks lühemalt pandud ja , ja sisu , sisu poolest on ka siis amordi teleskoop torude sisse ette paigaldatud sellised puksid , mis ei lase amordi rohkem lahti nii-öelda joosta , kui kui siis nii palju kui siit hetkel näha on . ta küll on hetkel puki peal ja kui puki pealt veel alla võtta , siis on ta, on ta veel madalam , nii et iseenesest on ta nii madal , et jalad ulatavad täistalaga korralikult maha . mille pärast see kõrgus nii oluline on ? kõrgus on seetõttu oluline , et raskuskese viib veel rohkem allapoole ja sellega ka nii-öelda kurvis pidamist tuleb oluliselt juurde , et sikkel ei ole nii kaldes , et mida rohkem kallet on , seda vähem pidamist jääb selle tsikliga on siis võimalik märksa kiiremini sõita ja mis on minu arust hästi oluline , et see vedrustus on või siis hüdrohaulik on sätitud nii , et siin on isegi muudetud tsikli , kuidas öelda , tasakaalu ehk siis massi viidud rohkem ettepoole või on siis võimalik ka viia tahapoole , siis seda sellega , et kas keeratakse eest vedrut peale et eest näiteks ühe ringi vedru peale keeramine on tõusnud näiteks üks millimeeter , aga see samas muudab päris palju siin nelja tsikli raskuskäset , viib , noh , kandub tahabu mm . -hmm. nüüd , mis on suur eelis minu varasema kogemusega , on see , et kui ma varem olen sõitnud nii-öelda kõrge ja standard vedrustusega , siis selle tsikli puhul on suur efekt tuleb välja kiiretes kurbides näiteks ees kurbides ja siis pidurdusmaadel , kus siis tagaratas , kuidas öelda , pidurdab väga hästi , ta ei hakka põrkama tagaosa pidurdusteekonnal ja sõikel nii-öelda hoiab sõidujoont . ja samas , kui sa kurbidest väljumisel nii-öelda gaasi keerad , ehk siis sõitude keeles avad <gurvalt> korralikult , et siis ta ei hakka hüppama ja see annab sellise hea sujuva sõidu , sõidujoone ja sõidustiili . Mm -hmm. no üks asi , milles võib kindel olla , on see , et selle mootorrattaga sõidetakse siis , kui väljas on külm . muidu sellega jääraja peal sõita ei saa , on ju . kuidasmoodi mõjutab see temperatuur mootori tööd ? ja et see on ka üks väga oluline aspekt , et ka sellel tsiklil on juurde lisatud siia veetemperatuuri näiduk , mis on siis radika külge keevitatud lausa . see on minu arust väga oluline selle seetõttu , et me ju tegelikult keegi ei tea , sest ühelgi Grossi ega Enduro tsiklil ei ole veenäidukeid peal . ja ei tea ju , mis selle viieteistkümnese , viisteist kraadi pakasega nii-öelda mootori tegelik temperatuur on . see sõltub palju ka , kui kiire see rada on ja , ja sellest tulenevalt siis temperatuur võib olla päris jahe teinekord , ehk siis külm õhk , mis tegelikult peale tuleb , on veel , veel külmem kui nii-öelda paigal seistes . ja seetõttu on hästi oluline et see mootor töötaks kuskil seitsekümmend , kaheksakümmend kraadi vahel , et mitte alla selle ega ka üle selle , et . kuidasmoodi sa seda reguleerid siis ? seda reguleerid selle järgi , et sul on siin veenäiduk olemas tsiklil peal ja seda sa näed ja on võimalik siis kas siis papitükkidega katta nii-öelda radikat kinni , kas osaliselt või täielikult , näiteks kakskümmend kraadi külmaga me isegi katsime põhimõtteliselt mõlemad pooled täiesti kinni . et väga palju näeb selliseid jäärajasõitjaid või siis nii-öelda , kes armastavad seda ala , alaga tegeleda või siis kimada , et siis on tihtipeale nendel päris radikad nagu lahti , et see on selge , et see , see mootor töötab võib-olla kahekümne viie , kolmekümne kraadise temperatuuriga , mis on vändvõllile ja kogu mootorile väga halb mm -hmm. . sellel tsiklil on veel eest kinni kaetud nii-öelda vända , vända peale otse on selline kumm , paks kummikategi veel ees , et vända peale otse ei tuleks siis külm õhku . Uh -huh. üks asi , mis kohe silma hakkab , on , on siin ka selline suur näidikute plokk , mida tavalisel sellisel off-roadi mootorrattal peal ei ole . jah , see on selles mõttes , et jäärada on , ta küll , rada kindlasti muutub ja mingil , mingis osas tuleb nagu arvestada ka , et ringrajad võib-olla ei ole nii stabiilsed kui ringrajal . aga sellegipoolest annab ta mingisuguse pildi sulle ette e sinu tempos ja e , ja saad , näiteks kui sõidad ajasõitu , sõidad , et sul on võimalik selle järgi nii-öelda oma oma teatud positsioon juba ära määratleda enne selle ajasõidu lõppu mm . ja -hmm. selle jaoks selline Ta, vahe, see selline . see on tegelikult minu ringraja sikli pealt pärit , et on GPS-süsteem ja mis siis salvestab kõik ringid ja isegi jagab raja kolmeks sektoriks , et on võimalik analüüsida hiljem . kui nüüd keegi plaanib sellise toreda alaga tegelema hakata , nii nagu kõik jäärajasõitjad kiidavad seda ala siis , siis millest peaks alustama või , või mille järgi peaks üldse seda mootorratast endale valima , on seal mingisugused võimsuspiirangud või , või ei olegi tegelikult vahet , et tahad aga rehvi naaste täis ja , ja teed need asjad ära , mis sa nüüd ette lugesid ja , ja minek ? no üks asi on see ikka , aga tegelikult jäärajasõidus üks peamine on ikkagi rehv tegelikult , et no, . no mees ka . no mees ka , aga kui ikka rehve pidamist on küll , siis sõitma õpid ja sõidad kiiresti aga iseenesest saab igasuguse MX tsiklidest siis motocrossi või enduurtsikliga jäärada sõita väga edukalt . lihtsalt , kes viitsib rohkem vaeva näha või tahab proovida nautida sõitmist , siis teha tsikkel selliseks , nagu see on tehtud või siis , või siis sõita nii-öelda standardkõrgusega ja standardvedrustusega . küll aga jah , rehvi osas on ülioluline see , et mis rehvi põhja peal see nii-öelda naast pandud on ja , ja , ja mis rehvid üldse , kui , kui pikad naastud ja missugused naastud . kas see kuidagimoodi piiratud ka klassidega , mis sa sinna panna võid , et keerad lihtsalt sellised ikka... näpujäänadused , poldid läbi ja , ja ongi kõik ? ei noh , igast oma lõpuks võib kõike teha , et aga , aga kui päris nüüd mõnel võistluselgi osaleda , kui neid siin tuleb , et seda noh , kuna meie ilmad on , nagu ta on ja jääolud , et aga , aga jah , tegelikult on jah , reglementeeritud ikkagi , missuguse rehviga tohib sõita , seda näeb suurepäraselt MotoF ahah , üks asi , mida sa veel enne mainisid , on see , et seda on tegelikult suhteliselt odav sõita , sest eriti midagi ei lähe katki . ja et siin on nagu selles mõttes lahe , et saad võtta riske , kukkuda , tõuseb püsti ja sealt edasi , et siin nagu siukseid nagu sõidu lõhkumise kulus ei ole võrreldes ringrajasõiduga . kuigi siia on ka paigaldatud nii-öelda radikakaitsmed veel ja ja , ja siin üht-teist pudinaid on veel . mis see aasta veel ees ootab ? noh , vaevalt et sa nüüd jääsulamist ootad , aga ei , seda ei oota ja , et tahaks ikka veel sõita , sellepärast et praegu on ainult saanud mõned trennid teha ja , ja ühe võidusõidu teha e, . aga peaks tulema äkki Pärnu järve , Pärnu jõele , Järvada ja siis Kullamaa järve . kas me võime nüüd välja lubada sellise asja , et kui keegi hakkabki selle ala vastu huvi tundma või selle rattaehituse vastu huvi tundma , siis võib tulla sulle siia ukse taha krapima . oma , oma teadmiste ja, ja. , ja kontaktidega kasutada . ja ma olen alati avameelne olnud , ma olen alati nõu andnud selge pilt ja , ja siit tõmbamegi sellele saatele ka joone alla . kellel nagu huvi on , siis tulge aga Veltmoto tsentrist läbi ja , ja vaadake , äkki see on just see ala , mida teie olete endale eluaeg otsinud .